U Chief Secretary ka jylla u D.P. Wahlang ynnin ka 27 tarik da khut u ya ka yalang ha Conference Hall ka yung krehkaam u Deputy Commissioner West Jaintia Hills District Jowai. Ha kani ka yalang da em u M.R. Synrem, Commissioner and Secretary, Urban Affairs Department, u E. Kharmalki, Director, Urban Affairs Department, u B.S. Sohliya, Deputy Commissioner, West Jaintia Hills District, u R.S. Gill, Principal Chief Conservator of Forest, wa u Chairman MPSCB wa kiwi kiwi. Ha ka yalang da yaklam ki hajrong ki hukum ka National Green Tribunal ha ka mukotduma OA 172/2016/17, wa ujor da u Sajay Laloo pyrchah ya ka sorkar jylla. Neiliang u Chief Secretary da kyntu u ya ki bor district, ka Jowai Municipal Board wa ka Urban Affairs Department wow pyntikna wa da bood dien ya ki hukum ka NGT heiyatoh wa i khooid ka wah Myntdu, wow pait ya i thaw noh jhep wa paka neibynta ka sor Jowai, wow beh wei wow khang ya ki yung wa jngai 50 meter na ka wah Myntdu. Da kyntu leh ya u DC wow pait wa smat i kreh neibynta ka Faecal Sludge and Sewage Management Treatment Plant, ka thaw pynlang jhep, wei kamjooh leh ki yung kiwa khlem em septic tank ha Jowai.